El calor está de regreso. Si eres team frío como yo y te gusta más estar en lo fresquito, te vengo a hacer una recomendación para no sufrirla ahora que hace calor. Y es este ventilador portátil. Es para que lo traigas en la manita y si en algún punto te cansas, también te lo puedes colgar porque trae su correa. Únicamente lo prendes presionando en este botón y se activa. Tiene 5 intensidades, por ejemplo, esa es la primera, la segunda, la tercera, la cuarta y la quinta. Se siente bastante fresco. Además que el vientecito sale frío y no caliente. A mí me echó un parote para refrescarme en estos días y no veo el por qué no pasarte mi secreto. El link lo encuentras justo aquí en el carrito naranja.